Thov pab kom like thiab kom subscribe thiab. Ua tsaug ntau. Tus nus Laj Lis, es koj xav hais tias koj yuav ua li cas mus txuas ntxiv no? Tus muam, kuv los kuj tseem tsis tau paub tseeb thiab, tiam sis kuv xav hais tias kuv yuav mus nrhiav kuv cov neeg ua ntej tso. Kuv yuav mus nrhiav kuv tus kwv lawv, thiab nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas kuv mus pab tau los. Yog li ntawd koj ho puas nrog kuv mus thiab os? Es Laj Lis, kuv yuav mus thiab hos. Tsam kuv nyob los twb tsis muaj vaj muaj tsev, thiab twb tsis muaj chaw rau kuv nyob. Es yog li ces kuv thov nrog koj mus. Ua li ntawd tus muam, tau kawg los mas. Yog hais tias koj tsis muaj vaj muaj tsev mus lawm no los, yog koj txaus siab nrog kuv mus, kuv mam li coj koj mus, thiab kuv mam li coj koj mus nyob nram kuv lub zej lub zos, es kuv mam li mus ib lub tsev rau koj nawb. Thiab yog hais tias koj ho tsis paub mus qhov twg lawm, los koj zeem kuv ua koj tus tij laug xwb los tau. Yog li ntawd koj lub npe ho hu li cas thiab no? Laj Lis, koj muab kuv hu Paj Tawg no los tau kawg os. Ua li ntawd ces Laj Lis, kuv muab koj zeem ua kuv tus tij laug lawm na. Kuv los kuj tsis tshuav leej twg li lawm thiab ces koj ua kuv tus tij laug. Tau kawg los mas Paj Tawg. Ua li cas koj ho paub kuv lub npe thiab no? Kuv twb tsis tau qhia rau koj li, yog ua li cas koj ho tseem tsis paub lawm? Os, Laj Lis, koj twb qhia rau kuv lawm hos, ntshe koj tsis nco qab lawm xwb os, vim hais tias nag hmo koj twb qhia rau kuv lawm. Maiv Paj Tawg, tej zaum ntshe yog kawg os, vim hais tias nag hmo ntawd kuv yeej tsis nco qab dab tsi li lawm, tej zaum kuv qhia rau koj thaum kuv sab sab es kuv thiaj li nco qab xwb. Ua li no Paj Tawg, wb taug kev mus qhov no rau pem hauv ntej pem, seb mus tsis rau qhov twg, es kuv thiaj li paub hais tias txoj kev uas wb yuav mus caum lawv yog mus qhov twg lawm. Ua li os Laj Lis. Ua, nws yuav luag paub tiag thiab os, tiam sis zoo kawg nws tsis tau paub. Ua li cas yuav mus laj tau ua luaj li ne? Thaum twg koj mam li mus hauj lwm tiav los mi mus? Yog tam sim no neb ho nyob rau qhov twg lawm thiab? Pov hauv zaj, koj sim qhib rau kuv saib soj. Kuv tus me muam zaj thiab niag Laj Lis ntawd nkawd ho nyob rau qhov twg, thiab tam sim no nkawd ho ua dab tsi lawm? Koj sim qhib los rau kuv saib soj, nkawd nyob rau qhov twg lawm tam sim no, thiab nkawd tab tom ua dab tsi? Ua, tab tom mus ntsib Laj Lis lawm thiab no los? Zoo kawg nkaus li. Kuv yeej ntseeg lawm hais tias koj yeej yuav ua txoj hauj lwm no tiav xwb me muam. Ua li cas niag ntsej muag no nws yuav muaj peev xwm tag npaum li no kiag li? Kuv tus ntawm no ib txwm yeej tsis tau swb leej twg los dua. Ua li cas niag ntsej muag ntawm no tseem ntaus rau kuv sab kawg nkaus li thiab, ua rau kuv ib ce ntawm no mob tag li. Yawg Nkaj thiab Yawg Pov, Neb kav tsij npaj mus soj niag ntsej muag ntawd lawm. Tam sim no nws los yeej raug mob ib yam nkaus li kuv lawm thiab ntag. Nws yeej yuav mus tsis tau dej qhov twg kiag li. Niag tsov tom no, ua li cas nws cov txuj yuav mus heev ua luaj thiab ne? Yawg hlob, wb yeej raug mob sab kawg nkaus li thiab os. Wb twb tshuav tau lawm xwb thiab. Tab sis twb yog hais tias koj tuaj pab tau wb, es wb thiaj li zoo lawm xwb os. Wb los yeej sab kawg nkaus li thiab os txiv xeev laus. Yog li ntawd, tos ob peb hnub tos kom npawg Pov wb muaj zog tso mas wb mam li mus nrhiav os. Os, yog kawg los mas txiv xeev laus Ceej. Es wb nyob li ntawd ob peb hnub so tso, wb los yeej sab kawg nkaus li thiab. Wb raug niag ntsej muag ntawd muab ntaus, yeej raug mob tas ib ce no, hnov mob kub lug txog tam sim no yeej tsis tau zoo li thiab os. Es cia npawg Nkaj wb so li ntawd ob peb hnub tso wb mam li mus nrhiav mas yawg hlob. Ua li ntawd los tau kawg los mas. Kav tsij so li ntawd ob peb hnub na, neb kav tsij maj mus nrhiav, tsam ces niag ntsej muag ntawd nws ho dhau kev mus rau qhov twg lawm thiab. Tam sim no nws twb raug mob lawm, nws yuav mus tsis tau deb qhov twg. Yog li kuv thiaj li hais kom neb mus nrhiav no. Tiam sis yog hais tias neb ho raug mob tas li lawm thiab no ces, kav liam, tos kom neb zoo tso los mas. Yog neb zoo lawm ces kav tsij mus nrhiav, tsam ces tus txiv laus Paj Suab nws twb maj yuav nws cov neeg lawm na. Yog peb tsis maj mus nrhiav, tsam peb tsis tau cov neeg ntawd coj mus them txiv laus Paj Suab ces peb yuav tsis tau nyiaj. Yog li ntawd kav tsij maj na ob yawg. Ua li ntawd txiv laus Ceeb Meej, yog ua li cas es koj twb txawj txuj ci tag npaum li ko ne? Ua li cas koj tseem kov tsis tau nws thiab los yog ua cas na? Yawg Pov thiab yawg Nkaj, kuv los yeej tsis paub hais tias yog ua li cas niag tsov tom tub hluas ntawd nws yuav tshaj li tag npaum li no kiag li. Nws tseem txawj kuv cov txuj ci kiag li, ib yam nkaus li kuv lawm thiab ntag. Tsuas yog hais tias nws tsis tau paub siv xwb, yog nws paub siv thiab mas ntshe kuv yuav zoo li cas li thiab. Niag ntsej muag xib fwb uas yog kuv tus xib fwb ntawd, nws tuaj yeem yuav mus qhia niag ntsej muag tub hluas ntawm no zoo npaum li cas, ua li cas nws cov txuj ci yuav mus heev ua luaj li. Kuv thiaj li hais rau neb hais tias peb kav tsij maj muab tus neeg no qhuav tshem mus, tsam tom ntej no tus neeg ntawm no yuav yog tus los txiav peb lub lag lub luam. Vim hais tias nws cov txuj ci tsis yog dog dig, nws cov txuj ci ces yeej heev nkaus kiag li ib yam li kuv thiab ib yam li kuv tus xib fwb ntag. Yog peb tsis maj tua nws ua ntej tsam lawm hnub nws paub siv nws cov txuj ci ces thaum ntawd peb yuav kov nws nyuab no. Tsis ua li cas txiv xeev laus Ceeb Meej, kuv twb xav tau ib lub tswv yim zoo lawm. Cia zaum no peb mam li mus xom neeg kom coob tshaj qub los ntxiv, ces thaum ntawd peb yuav cuab ntxiab. Thaum ntawd ces koj los nyob ntawd thiab, koj mam li siv koj cov txuj ci tawm tsam rau nws, ces peb mam li cuam vas los yog hais tias ua dab tsi kom nws mag peb rooj ntxiab xwb. Peb muab nws txhom tau los ces peb mam li muab nws tso quav nyuj los yog ua tsi kom nws cov hwj huaj pawv kom tas xwb. Li no nws puas zoo thiab txiv xeev laus Ceeb? Zoo kawg nkaus li, yawg Pov, koj lub tswv yim zoo kawg nkaus, kuv nyiam kawg. Ua li ntawd, zaum no peb yuav cuab rooj ntxiab rau nws. Yog nws tuaj mag, peb mam li muab nws cov txuj ci thim. Cia kuv mam li yog tus thim nws cov txuj ci. Ua li ntawd kav tsij so kom txaus nawb. Peb yuav maj mus nrhiav tus niag ntsej muag no, thiab peb yuav maj mus nrhiav cov niam txiv no pej xeem dua, tsam ces peb tsis tau nyiaj. Ua li ntawd txiv xeev laus. Yog ua li cas los txog qhov ntawm no kuv tsis nco qab dab tsi li lawm. Txoj kev uas kuv tuaj ntawd nws ho nyob rau qhov twg lawm thiab ne? Zoo li no kuv yuav ya mus nrhiav lawv qhov twg thiab? Tam sim no kuv lub zog los tsis muaj kiag li lawm thiab, yuav ua li cas thiaj ya tau thiab lauj? Os, Laj Lis, koj tsis nco qab txoj kev uas nej yuav mus nrhiav neeg lawm los? Yog kawg los mas, kuv los yeej tsis nco qab hais tias txoj kev ntawm no yuav yog mus rau qhov twg li lawm. Tam sim no kuv tsis muaj zog yuav coj wb ya. Yog li ntawd, tsis paub hais tias txoj kev ntawd yog txoj twg li lawm na. Laj Lis, es twb yog txoj mus Xab Xim pem no ne. Ua li ntawd no los Paj Tawg? Yog li ntawd ua li cas koj ho paub thiab na? Laj Lis, txoj kev ntawm no twb yog hais tias kuv ib txwm nyob ntawm no lawm thiab, es tej zaum ntshe mus txoj no tshwm tom tsov zos Hmoob tod, ces yog li wb sim mus txoj no mas tej zaum kuj tshwm tom tsov zos Hmoob tod thiab. Ua li ntawd no los Paj Tawg? Ua li ntawd los mas. Yaj Kuam, yog zoo li no lawm wb yuav mus nrhiav Laj Lis rau qhov twg thiab? Twb tsis muaj chaw wb yuav mus nrhiav lawm ne. Ntshe wb kawg rov qab mus puag tom peb cov niam txiv leej maj pej xeem tod, es kuv coj lawv mus tsev lawm xwb pob. Los yog wb yuav mus nrhiav rau qhov twg thiab na? Yaj Neeb, kuv xav hais tias koj kav tsij coj cov niam txiv leej maj pej xeem ntawd mus tsev tau lawm, vim hais tias lawv nyob ntawm no tau ntau hnub lawm thiab. Tam sim no zaub mov noj los twb yuav tag lawm thiab ces kuv xav hais tias koj kav tsij coj lawv mus ua ntej na. Ua, yog Yaj Kuam thiab Yaj Neeb los sav? Yaj Kuam thiab Yaj Neeb, Yaj Kuam thiab Yaj Neeb, puas yog neb na? Ua, tij laug, tij laug Laj Lis, yog koj los sav? Yaj Kuam, yog kuv kawg los mas. Yog ua li cas neb ho tuaj mus dab tsi thiab na? Tij laug, twb yog hais tias wb tuaj nrhiav koj no, tiam sis wb tuaj mus txog puag tom qhov chaw uas peb tso cov niam txiv leej maj pej xeem ntawd, tiam sis tuaj mus txog tod yeej tsis pom koj kiag li. Yog li ntawd Yaj Neeb wb thiaj li rov qab khiav los lawm xwb. Wb mus txog tod ces wb kuj ntsib ob tug neeg, wb kuj nrog nkawd sib ntsaug zog, tiam sis wb tsis muaj cuab yeej ib yam li lawv ces wb tawm tsam tsis yeej lawv. Yog li ntawd wb thiaj li khiav los lawm xwb. Yog ua li cas koj ho nyob ntawm no xwb no tij laug? Yog kawg los mas Laj Lis, yog ua li cas wb yeej tos koj tau li ntawm peb plaub hnub no yeej tsis pom koj kiag li. Yog li ntawd Yaj Kuam wb thiaj li tuaj nrhiav koj. Ua li cas koj ho nyob rau ntawm no xwb? Koj sim piav qhia rau wb seb yog ua li cas koj ho tsis los tos peb no. Yog kawg los mas Yaj Kuam thiab Yaj Neeb, thov txim os qhov kuv tsis tom qab los tos neb lawm. Twb yog hais tias kuv tseem nrog lawv tus yawg loj sib ntaus, tiam sis zoo nkaus li nws cov txuj ci muaj zog dhau lawm, kuv txais tsis tau nws cov txuj ci. Yog li ntawd kuv thiaj li raug mob sab heev, kuv thiaj li ya khiav los no. Tiam sis kuv tsuas khiav los txog ib tog kev xwb, ces zoo nkaus li kuv lub hauv siab nws mob heev li. Yog li ntawd kuv thiaj li tau poob los puag tom lub hav zoov uas muaj ib lub qab tsua puag tod. Tiam sis mus zoo kawg uas kuj muaj ib tug muam los pab tau kuv lawm thiab. Tus muam ntawd ces yog Maiv Paj Tawg, koj rau twg lawm na? Maiv Paj Tawg, los tom no, koj tsis txhob ntshai, ntawm no yog kuv tus kwv thiab tus phooj ywg xwb os. Ua li cas tseem muaj ob niag ntsej muag ntawd lawm thiab ne? Kuv xav hais tias tsis muaj nkawd ces kuv twb ua hwj huaj ua kom Laj Lim xiam hlwb kiag ntawd lawm no. Tseem muaj niag ntsej muag ntawd lawm thiab. Kav liam, lwm lub sij hawm tso. Tij laug, yog li ntawd tus ntawm no ho yog leej twg thiab na? Yaj Kuam thiab Yaj Neeb, tus ntawm no ces txawm yog tus pab kuv ntag. Tom qab kuv poob los kuv tsaus muag lawm kuv tsis nyob qab dab tsi, ces tus muam ntawm no yog tus pab kuv xwb. Ua li ntawd no los tij laug? Tus muam, ua koj tsaug ntau uas koj tseem pab kuv tus tij laug thiab na. Tsis ua li cas, yog qhov pab tau ces kuv yeej yuav pab. Paj Tawg, ob tug ntawm no, tus sab laug ntawm no ces nws yog kuv tus kwv os, ho tus sab xis ntawm no ces nws yog kuv tus phooj ywg hu ua Yaj Neeb, ho kuv tus kwv hu ua Yaj Kuam no. Ua li ntawd los, yog li ces zoo siab tau paub neb os. Aw, zoo siab tau paub koj thiab os Paj Tawg. Zoo siab tau paub koj thiab os Paj Tawg. Ua li no tam sim no peb twb sib nrhiav tau lawm, yog li ntawd ces peb kav tsij maj mus coj cov niam txiv no pej xeem ntawd mus tsev tau lawm os Yaj Neeb thiab Yaj Kuam. Ua li ntawd tij laug, yog li ntawd ces peb maj sawv kev mus. Yaj Neeb, tam sim no kuv twb xa peb sawv daws los txog ntawm no lawm thiab. Yog li ntawd, nej kav tsij mus na, kav tsij coj koj niam koj txiv nrog rau cov niam txiv hlob pej xeem ntawm no, nej rov qab mus tom nej lub zos. Tam sim no wb los wb kuj yuav rov qab mus tom wb lub zos lawm thiab. Yog hais tias thaum twg muaj sij hawm no, peb mam li rov qab sib ntsib dua na. Aw, ua li ntawd Laj Lis, ua li ntawd ua koj tsaug ntau na, uas koj tseem pab peb thiab os. Yog hais tias tsis muaj koj, ces kuv los yeej pab tsis tau cov niam txiv hlob pej xeem nrog rau kuv niam kuv txiv thiab kuv tus hluas nkauj lawm li os. Twb yog muaj koj pab kuv thiab, es peb thiaj li pab tau cov niam txiv hlob pej xeem ntawm no. Peb yeej yuav nco qab koj lub txiaj lub ntsig mus kom txog hnub kawg os Laj Lis. Aw, ua li ntawd mas yeej tsis ua li cas kiag li os Yaj Neeb. Yog hais tias yam twg kuv pab tau ces kuv yeej yuav pab kom tau xwb, yeej tsis ua li cas kiag li os. Tsuav kuv pab tau nej lawm xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Yog li ntawd peb mus ua ntej lawm nawb Yaj Neeb, es koj mam li coj koj niam koj txiv nrog rau cov niam txiv hlob pej xeem ntawm no lawv qab los. Aw, ua li ntawd Laj Lis, tiag tiag lawm ces kuv lub siab xav yeej xav coj koj mus tom peb lub zej lub zos, es mus ua ib rooj plig los yog mus ua ib txoj kev zoo siab, qhov koj pab tau peb cov niam txiv hlob pej xeem los ntawm no, es thiaj li tsim nyog qhov ua koj ib los tsaug Laj Lis. Tiam sis yog hais tias koj ho maj lawm thiab no ces, ua li ntawd thaum twg muaj sij hawm no koj ho tuaj saib peb dua thiab os. Yaj Neeb, yeej tsis ua li cas kiag li os. Txawm hais tias nej ua ib los tsaug qhuav qhuav xwb los kuv yeej zoo siab lawm nawb. Tsis tas nej yuav tua nyuj tua twm los yog yuav ua ib txoj kev zoo siab ua kuv ib los tsaug li os. Nej hais lo lus ua tsaug xwb ces kuv twb zoo siab heev lawm nawb, es koj tsis txhob xav ntau thiab. Cia lwm zaus yog hais tias ho muaj teeb meem dab tsi no los ho tuaj khiav khiav tuaj hais rau kuv ib los, es kuv yuav tuaj pab kom tau nej dua thiab os. Laj Lis, kuv twb tsis tau ua koj ib los tsaug li, kuv ua koj tsaug na, thaum twg muaj sij hawm los ho tuaj saib peb thiab os. Aw, yeej tsis ua li cas li os. Ua li ntawd thaum twg kuv muaj sij hawm los kuv mam li tuaj saib nej thiab nawb. Ua li ntawd Laj Lis, thaum twg yog hais tias peb lub zos ntsib txoj kev phom sij no ces peb yeej vam khom txog koj xwb os. Yog li ntawd nej yuav mus no ces peb tsis cheem nej li os Laj Lis. Mus no ces nco ntsoov rov qab tuaj saib peb os. Aw, ua li ntawd. Ub, Laj Lis los lawm sav. Laj Lis, Laj Lis, koj twb los lawm los? Npauj Npaim, kuv twb los lawm os. Yaj Kuam, nej twb los lawm los? Dej Ntxhee, kuv twb los lawm os. Ua li cas koj tseem sim tuaj txog ntawm no thaum twg lawm na? Aw, Yaj Kuam, kuv twb tuaj tau peb plaub hnub no lawm os. Wb tseem xav tias wb yuav nrhiav neeg tuaj nrhiav neb no, tiam sis nej twb los lawm ces zoo lawm mas. Laj Lis, ua li cas neb yuav mus ntev luaj li? Neb puas paub tias kuv txhawj nej heev li os? Npauj Npaim, tiag tiag lawm ces kuv yeej tsis xav mus ntev kiag li. Kuv yeej nco koj kawg li thiab, tab sis twb yog hais tias txoj hauj lwm no nws yog kuv txoj lawm, es nws tsis tau tiav kiag li kuv thiaj tsis tau los xwb os. Ua li ntawd los Laj Lis, tsis ua cas, tsuas neb los lawm xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Es Laj Lis, tus poj niam ntawm koj ho yog leej twg na, ua cas ho nrog neb los? Ua, Npauj Npaim, tus nram no twb yog hais tias nws yog tus ntxhais uas pab kuv. Twb yog kuv raug lawv muab ntaus sab sab es kuv ya los no, tiam sis kuv cia li los tsaus muag tau ib tog kev. Twb yog zoo hais tias tus ntxhais ntawm no nws pab kuv, es nws tsis muaj chaw nyob, nws niam nws txiv raug cov neeg phem ntawd tua tuag tag lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav coj nws los nrog wb nyob ntawm no ob peb hnub es kuv mam li mus ib lub tsev rau nws no. Ua li ntawd los Laj Lis, es yog li nws lub npe hu li cas? Npauj Npaim, nws lub npe hu ua Paj Tawg no. Paj Tawm, koj los pem no. Tus ntawm no yog kuv tus poj niam, nws lub npe hu ua Npauj Npaim no. Nyob zoo os niam laus Npauj Npaim, zoo siab uas tau paub nej os. Ua zoo siab tau paub koj Paj Tawm, ua tsaug qhov uas koj tseem pab kuv tus txiv thiab os. Aw, niam laus Npauj Npaim, tsis ua li cas li os. Ua li ntawd Npauj Npaim, yog li ntawd ces Dej Ntxhee, neb kav tsij coj tus niam hluas Paj Tawm ntawm no mus nrhiav ib qho chaw rau nws so. Aw, ua li os Laj Lis. Niam hluas Paj Tawm, yog li ces koj raws kuv qab ntawm no. Dej Ntxhee, los kuv qab los tom no es wb tham tom no thiaj li zoo tham. Ab, Yaj Kuam, tham no xwb los tau mas. Dej Ntxhee, los kuv qab los. Me tub, zoo li cas lawm xwb? Hauj lwm zoo li cas lawm os? Koj mus ne ho muaj teeb meem dab tsi tshwm sim xwb, thiab leej twg ho yog tus ntes cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd? Txiv, kuv los kuj tseem tsis tau paub tseeb hais tias leej twg tiag yog tus lub hauv paus ntawm cov teeb meem no. Tab sis qhov kuv paub ces yog tus neeg uas txhom cov niam txiv laj mej pej xeem uas yog lawv tus coj, ces txawm yog kuv tus xib fwb tus thwj tim thaum ntawd ntag. Li ntawd no los me tub? Kav liam los mas, yog li ntawd kav tsij los hauv tsev no mam li tham. Ntshe koj mus koj sab heev lawm thiab, kav tsij los so tso, muaj sij hawm wb mam li tham los tau.